Halleluiah. Lungdam mang ei, lasate zong siam mahmah. Mete lungdam mang ei, Topa na ama min a phat zo semsem dingin thupha hong pia giat ta hen aw. In tuni hun manpha ngah kik ka hih manin nakpi takin ah ka lungdam a, hong seh siate ahi zongin ah, kuamah peuh ahi zongin ah, makai thuneite tungah Jesu min tawh lungdamna hong pulak masa ing. Topan mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Tuni in ah a diakdiakin ah, kei sang zong a gen thei zaw ding tampi tak a zahtakhuai om ding hi uh teh, ahi zongin ah, kicing het lopi mah in ah Pasian kammal tawm kikum khawm leng ci-in ah tua hong telkhia ing in ah, a diak ka gen ding bang ka gen tam aw ci-in ah ka ngaihsutsut leh in pawlpi cih thu hong suak dihdih in ah, in tomkim cing mete a manlang theithei in ah gen sawm hang in ah, a diakdiakin ah, Pasian kammal thu sinna ah ka thubulphuh beh thupi sa mahmah kai ve. In ah Pasian kammal ah zung thu kha in mete nuntakna kilamdang, Khazih lim le mel sun, nungzui mi suahsak nading le Kha Siangtho letsongte tawh muibun takin ah tehti panga Pasian gam a kek makai hoih suah nadingin ah pantah ding cih hi. Tua hong hilh sawn nuam in, Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. In a diakdiakin ah i nuntakna sungah, tu laitak kikhawmkhawm hang in ah, a diakdiakin ah pawlpi a cih a khiatna taktak pen, a diakdiakin ah nam giat khawng in ah na mukhia ing in ah, khatna pawlpi adingin Pasian geelna ci-in ah, nihna pawlpi tangthu ci-in ah, pawlpi i cih bang hiam, Pasian pawlpi a omna, pawlpi Khazih pumpi, pawlpi in ah amah le amah bang sem hiam, pawlpi in ah leitungah phattuamna a piakna, pawlpi in ah Pasian ading a sepna ci-in ah nam giat kong mukhia hi. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho mun a ciamteh nuamte in ah, media lamte in hong suaksak leh ut hang ei mete in. A masa pen in ah hih Matthai lian 16 a neu 18 ah sungah Peter in ah Topa Jesu thu a na genna hi in ah, kei kong gen in ah, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zo zo ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah Isaiah lian 14 a neu 12 pan 14 ah zong bang na gen hiam cih leh, hih mun santakah, nang khuavakta zingsol, Babylon kumpipa aw, vantung panin nang bangci kiat na hi hiam? Minamte a niam koihpa ahi nangmah leilak dongah hong bangci kipuak paih ahi hiam? Hih thu bang a tomin ah gen nuam hang in ah, pawlpi sung ahi zongin ah, pawlpi khat peuhpeuh ahi zongin, kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah, kei ahih kei leh ka cih a tam luatna munah pen Pasian Kha Siangtho in ah mun luah thei lo ci-in ah a thakin ah tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah hih mun santakah kamsangpi ahi Isaiah nangawnin zong a na gen sitset ahih manin ah, zingsol, Lucifer in ah vantung panin ah Pasian a dem sawm takteh Pasian in ah a na khiatsukna hi cih tua a thakin ah pulak nuam hang in ah. Tua ciangin ah Matthai lian 28 a neu 18 ah, tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zong vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciangin note pai unla midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nading na hilh un. Hih hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, ci ahih manin ah Matthai lian 28 sungah, Topa Jesu in ah, Peter in ah Topa Jesu i a gen tektek hong na gen sawn kik ahih manin ah, khat veivei ciangin ah lungdamna thu bek cih zong a sang zong om kha ding. Ahi zong Lai Siangtho in ah vangliatna khempeuh le keima nungzui mi suahsakna in ci bai ve. Nungzui cih tak ciangin ah, Topa Jesu i up i san khit takteh ama sep bang pen i zuih a kul cih pen Pasian kammal in hong gen cian hi. Tuate pen Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na tuiphum un. Tua ahih manin ah a zuih nading na hilh un. A zuih nading na hilh un. Hun bei dongin note hong ompih ding hi. Tua hi ciah hilhna cih zong kisam. Khat veivei cianga, pulpit mai khawng le thu khawng kihilh ciah i nek theih loh om thei. Ahi zong tuate pen, aw, Topan zong hihte hong sawl hi cih pen i theih ding tua thupi sa ing maw. Topa a telsiam ding thupha mimal kim hong pia ta hen. Tua mah bangin ah, pawlpi cih pen khatna ah Pasian in ah gimna na nei in ah, khat veivei ciang mihing lam panin ah member tam ciang bek hi lo in ah, pawl lutna le tuiphum tam bek a thu bek hi lo in ah, bangzah pawlpi sungah mi tam hiam cih bek hi lo ding. A thu taktak a tel ding tua pen. Ahi, tun i zuih khat peuhpeuh, bawhlung ukten bawhlung suih dan a theih kul e. Ahi na, tua ahih manin ah tun lai ukten ah a lai paizia a theih kul e. Tua mah bangah ei i nungzuih Jesu ahih ciah ama i a deih teng bangteng hiam cih pen hong zuihsak om hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah Greek lai pen Thuciam Thakah a kitamgelh penpen ahih manin ah pawlpi cih kammal a khiatna in ah hih ecclesia mate in ah Hebrew pau in ah, tua ahih manin church Mangte in ah na na ci in ah, hih Lai Siangtho hun lai in ah pawlpi cih kammal a zat a zat uh ciangin ah gam mite in ah a honpi a omkhawm dinga mate a kisam cihna hi in ah, hih gam mi mipite in ah ki-ukna le galkap sungah buainate kikumkhawm dinga mate kimuhkhopna in ah kizang kammal ahi hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah pawlpi i cih in ah hun khempeuh a tawntungah thu um mi khempeuh kipawlna hi in ah, Lai Siangtho sungah Efesa a lian 5 a neu 25 ah, hih munah pawlpi a cihnopna in Jesu Khazih in ah ama sihna tawh a tatkhiat, gupkhiat khempeuh a cihna hi. Tua ahih manin ah ama i hong tatkhiatsa mi khempeuh, pasalte aw, Khrist in pawlpi it in a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un, ci-in ah hih zong pawlpi it nading le pawlpi sungah thu um mite kipumkhat nadingin ah a na genkhiat ahi hi. Jesu in ama mite ama kiangah a sapna tungtawnin ama pawlpi Jesu, ama pawlpi Jesu deihna, ama deihna a nialah a nung a zuite Jesu in ah deih lo hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Pasian phat un a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian Topa in ah nisimin ah hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi ci. Sawltakte hun lai in ah hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei zong, thu um mi i hih mah bangin ah thu um lote bangci leng hotkhiatna ngahsak thei dinga, bangci leng lunggulhsak thei dinga cih pen, i hanciam ding tua a thakin ah hong pulak phapha nuam ing. Sawltakte hun lai in ah amau, kideihsak giat, a nei lo khat a om leh zong a neihsa uh zuakin ah kihuh giat, kihawm giat hi. Tuhun ciah ei pawl pen thu um tektek nangawn zong a tuamtuam tengah i nek theih nadingah a kiukiu pana theih loh kal cih khawngah kihih pen tua zong Kha Siangtho in ah na sem thei lo. Mihing khat pen khemna ahi zongin ah theih lohna bel poi lo. Ang theih gige a pek khat i khem pen hong theih kik leh pek kuaman hong um nawn lo cih ahih manin ah Pasian in ah pawlpi sungah hih America diakdiak bang mate, online tuamtuam ah thu tuamtuam tam thei e. Tua ahih manin Pasian Kha Siangtho in ah, hong ompih ding i deih leh tua khempeuh pen i kidop kul mate. Tuate pen vantung gam tun nading hi lo in ah, sawltakte hun lai in ah amau kideihsak giat zong kipibawl giat e. Aina, tua ahih manin ah tua bangin ah i nuntak theih ding a thakin ah hong pulak nuam ing. Hih pen a khatna in, a nihna ah bang hiam cih leh Thuhilhkikna lian 4 a neu 10 ah, na mit uh a muhsa nate na nuntak sungun mangngilh kha-in, na lungsim panun paikhia kha ding ahih manin limtakin ah ngaihsun in, hoihtakin ah kikem un. Topa na Pasian uh mai-ah na din ni-un Topa in kei kiangah, leitungah na nuntak laiteng uh amaute in kei hong kihtatna ding le amaute in a tate uh a hilhsawn theih nading uh keimah in amaute tungah ka thu ka zaksak theih nadingin ka kiangah mite hong khawm in, hong cihna thu na tate uh le na tate uh tate tungah kitheisak un. Halleluiah. Hih thu pen tate i tate tungah hilhsawn un ci hong sawl giat hi. Sawltak a lian 7 a neu 38 ah, amah pen Israel mite mihon le Israel mite tawh gamlakah a ompa hi a, Sinai mual tungah amah kiangah thu a gen vantungmi le i pute tawh a kilawmpa, a kikhawlpa ahi hi. Eite tungah hong gensawn dingin Pasian kiang panin a tul ngei lo thu a ngah ahi hi, ci giat hi. Halleluiah. A tul ngei lo Topa Jesu gen giat pen Peter in ah hong na gensawn hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian adingin sepna, biakpiakna hi in ah, a vekin ah hong gen man nawn kei ning in ah, Lai Siangtho mun ah Kolose lian 3 a neu 16 le Efesa lian 1 a neu 12, a lian 5 a neu 16, 19 sungah, Khrist thu a cingtakin note lungsimah hong om henla ci ei ve. Khrist thu pen a cingtakin ah note lungsimah hong om henla, pilna tawh khat le khat thu kihilhin na kitai un. Halleluiah. Pilna tawh khat le khat thu kihilhin na kitai un. Ei pen i kigen bang hiam cih leh, tua khat ahih kei leh tua khat cin Lai Siangtho sungah pilna cih pen Topa kiang pan a hong pai Kha Siangtho pilna ahi gige ve. Halleluiah. Pilna tawh khat le khat thu kihilhin na kitai un. Pasian tungah lungdam kohna in ah thuciam lui sunga late, la thakte le biakna late na sa un ci ve. Halleluiah. Efesa lian 1 a neu 12 ah, tua ahih manin Khrist a muang masa eite in Pasian phatin a minthanna vang kilangsak ni ci. Pasian phatin a minphatna vang, a minthanna vang kilangsak ni. Efesa lian 5 a neu 16, 19. Tua ahih ciangin hoihtakin ah kingaihsunin gamta unla, mihaite bangin ah hi loin mipilte bangin gamta un ci ahi ve. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. A neu 17 ah, tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un ci ahi ve. Kan un, cherry, kan. Tua ahih manin ah Pasian in a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Zui inla mi masate theih ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh a kidimin na om un. La a tuamtuamte genin sakna tawh Topa thu gen belin nei unla, na lungsim khempeuh uh tawh Topa phatna la sa un ci ahi ve. La a tuamtuam cih ciangin ah Topa phatna la a tuamtuamte tawh lungsim khempeuh tawh ci e. Pasian i phat pa lungsim tawh i sak kei leh Topa hong sang hi tuan lo. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Khatna man ta maw? Nihna om lai. Thu-um mite ading sepna khansuahna ci. Hih ministry thu hi in ah pawlpi in zong i sep ding. Korin masa lian 1 a neu 28, Efesa lian 4 a neu 12, 13 ah thu-um mite adingin sepna khansuahna in i tavuan hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Leitung mite in thupi a sakte uh a suksiat theih nadingin Pasian in leitung mite simmawh a niamte bangmah in a ngaihsut loh mite a teel hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangin ah leitung thu le Pasian thu pen bangci ding hiam, teh theih ding hi lo ahi ve. Leitungah mipil penpen a om hangin ah, a sisa a hingsak a bawl thei kuamah om nai lo ahi. I theih pak dingah maw? Tua ahih manin ah Pasian a pen, Pasian in leitung mite simmawh a niamte, bangmah in a kingaihsut loh mite a teel hi ci. Efesa a lian 4 a neu 13 ah, hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsa in ci ei ve. Halleluiah. Kigingkholsa in ci. Tua ahih manin ah kei bang a kiging hi mawk kai ve. Tua ahih ciangin Pasian thu i cih pen ei i uk khat tek om e mate. Pawlkhatte a tuam in ah kei zong uk kai cia, tua bangah kan pah mate. Tua ahih manin ah kan pah in koici dan a Pasian thu kibang hiam aw, koici dan a kikan hiam cih pen kei zong uk pah kai ciangin Pasian kammal pen tua bang dan a i pulak theihna ding zong kum tampi tak mah hong kai ahi ve maw. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin ci ahih ciangin, aw, ka uppa na pen sep loh phamawh hi ei cih pen ken tel e. Tua ahih manin ah i uk khat pen tun gentehna bang bawhlung ukte in ah siam nuam ahih ciangin, gentehna bang tai kidem khawng ahi zongin ah a tuamtuam exercise a lak kul pah e. Ahi na, gentehna bang bawhlung uk mahmah khat pen boxing tumtum cih bang lem lo ahi ve maw. A tua pen bang kizang thei lo e. Tua boxing tum pen bawhlung kuan a, ahi na. Tua ahih manin ah i uk pen bawhlung uk i cia training, gentehna bang nang na uk bang hiam cih pen kan unla Pasian thu, Pasian mi khempeuh kigingkholsa in Khrist adingin nasemin Khrist pumpi a khansuah theih nading uh ci lai. Khansuah theih nading. Halleluiah. Midang zong ci kei ni, ei inn sungah thu tawh Pasian pen a kipat cilin bang thu tawh na khempeuh piangsak ahi. Lawmte in ah hong don le bang, nang na Pasian bang hiam ci, ken hih mu lo maw ci lian dih kai ve. Bang hang? A kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian hi. Hi lel ahi ve. Muh theih pakah kong gen nopna hi. Tua ahih manin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu upna ah kithukhatin eite a khangcing suakin Khrist cingtakna ciang i banto ding hi ci mawk ahi ve. Tua bangin ah om leng Pasian thu sungah i theihna bang ahi a kanto in ah kileng Khrist cingtakna ciang banto ding ci mawk ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah a neu thumna ah leitung ah ading sepkhiatna, lungdamna thutangko in kikhelsakna, nungzui suahsakna le hehpihna, mite huhna, ministry a tuamtuam in ah Pasian in ah nang le kei hong zang nuam hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Thumna man dih ta ngei, na ngakte ta vo maw. In ah pawlpi gimna bulpi nam thum. Tun nam thumna hi ta hi ve. Nam thumna, Matthai lian 20 le a neu 28 ah bang na ci hiam cih leh, tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh leitungah hong kipia khin ta hi ci. En samsam e vangliatna maw. Lai Siangtho hong pia khin ci, Jesu na up a kipan. Halleluiah. Tua pen na sungah a om khin hi mawk ahi ve. A kisam bang hiam cih ama thu sim leng a sungah vangliatna om ahi ve. Halleluiah. La sungah bang ci, ka kha ading an ahi Lai Siangtho simin, na kha ading an ahi thu ngenin, na kha ading an ahi Topa na sem. Hih thum pen a kipaikhia thei lo ahi ve. Halleluiah. Bangzah ta in thu na ngen zong Lai Siangtho na sim kei leh na gen ding om lo ding. An aih cianga tun bangzah ta in tui dawndawn lecin na gilvah lo ding, bang hang, thuak zo lo ding. Bang hiam cih leh thu na ngen kawma Lai Siangtho sim lecin na thungetna in zong Kha Siangtho in hong hopih dingin ah, na Lai Siangtho sim in zong hong huh an ahi ve, a nen ahi ve. Tua ciang na pumpi pen bangci hong cidam dingin ah, Topa na sem kawm lecin hat ding. Tua ciang Jesu Khrist khangcinna dongah banto ding ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a neu 20na, tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hilhna i cih pen thupi mahmah. Tua ciangin thu i hilh takte zong khat veivei ciang, gentehna bang, hilhsiam zong kisam mate. Mi khempeuh in talent zong nei tuan lo. Ahi zongin ah koici leng ah mite i thuhilhna hong ne thei diam cih zong eima i ngaihsutna le i kantawm ding thupi hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Luka lian 6 a neu 23, 32, 36 ah, no hong itte bek it le uh cin bang hangin thupha ngah ding na hi uh hiam? Mawhnei mite nangawnin amau a itte a it uh hi, ci hi. Tua hi ciangah thupha i ngah nading ei hong itte bek, ei tungah a pha hong bawlte bek i itna pen thupha kingah lo. Halleluiah. Tua ahih manin ah innkuan sungah a diakdiakin ah haksatna tampi tak om ding. Tua ahih manin ah nupa ahi zongin ah nang tungah hong kibawl ding na deih bang mi tung bawl in, hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ei i gualnop thu le ei i ciammuih thu tawh a kipulak hi lo hihte pen Pasian kammal sungah a om ahih manin ah no tungah a hoih a hong gamtate tung bekah hoihin gamta le uh cin bang hangin ah thupha ngah ding na hi uh hiam? 34 ah, ngah kik ding na lametna uh mite tung bekah leitawi na piak uh leh bang hangin thupha ngah ding na hi uh hiam? Mawhneite nangawnin zong a piak zah mah uh a ngah kik dingin khat le khat kileitawi uh hi, ci mawk ahi. Lai Siangtho sungah om maw? Tua ahih manin ah khat veivei ciang en i ngah kik ding i lamette khawng beuh bapia. Sawltak Pawlte hun lai-a, sawltakte hun lai-a amau hih banga na na gamta uh ahi ve. Tua banga Pentecost hun takte a lamdang taka Kha Siangtho vangliatna hong tung lian ahih cianga mihing 3000 thakhat thu-a Kha Siangtho nasepna hong tunna a hang tua hi mawk ahi. Halleluiah. Tun ei pen zia thu ngenngen in ahi hang bang khat zong kilumkhuk nai lo. Hih sung mun takah bang hiam cih leh Topa in ah nang le kei tungah deih hong nei hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. A telsiam in Topa in thupha hong pia ta hen. A neu 35 ah, tua bang lelin ah note na gamta kei ding uh hi. Na galte uh itin amaute tungah thupha bawl unla, lohkik ding lamet loin leitawi pia un. Tua hileh na thaman uh lian ding a, a lianpen Pasian tate na hi ding uh hi. A lianpen Pasian tate ci ahi ve. Tua hi cianga tua bangin i om zawh leh a lianpen Pasian, Pasian in tate hong cih nak leh nang a ta hi teh. Ni khat ni tak ciang Pasian mai-ah maitang kituahin om ding. Tu leitungah bel nuam lele. Aina, kuamah i bawl dandan a bel kuamah om pahpah kei. Jesu nih vei hong pai kik ni ciang maitang kituahin om ding. Tua ni takteh Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, ka sap mi a tam hangin ka teel mi tawm ding ci. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah tua ahih manin na Pa uh hehpihna a neih bangin note in zong hehpihna lungsim nei ta un. Lai Siangtho in ci. Tua i Pa kua hi a, Jesu ahi ve. I Pa kibang hehpihna nei. Gentehna bang, mi khat nang deih bang, ei tawh bangci dia i lai kibang lo khawng kimudah thei. Ei tawh i dan kibang lo khawng kimudah thei. Tua dan dih hi lo. Topa Jesu bang Galilee gamah a vak lai-a mittawte tawh kikhawl thei, khebaite tawh kikhawl thei, a phengtatte tawh kikhawl thei, mikim tawh kikhawl thei. Halleluiah. Tua dinga thu i cih pen Pasian kammal pen i kan ding le i sim ding tua a thakin ah keimah mah a kipan hong phawksak ahih manin ah tua hong hawmsawn nuam hi ing. Sawltak a lian 11 a neu 29 ah, tua lai-ah om thu um mite in amau hih zawh zah ciat hanciamin ci ahi ve. Sawltakte hun lai Judah gama om thu um mite kiangah huhna a puak nading uh a vaihawm uh hi ci ahi ve. Ei bel ei lam bekbek ah bangci dia inn le lo khawng a tuamtuam thupi sak a, huhna a piak ne vaihawm in ah khat le khat kikaikhawm in ah pia uh hi ci. Pawlpi i a bulpi a deihna taktak nam thumna hih thupi mahmah. Tua ahih manin ah Korin nihna a lian 8 a neu 9, Judah gama om Pasian mite kong zon hong huhsa uh ci-in ah hong thumthum uh hi. Judah gama om Pasian mite in ah ko zong hong huhsa uh ci-in ah thumthum ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dan dinga mi in zong, aw, hihte in hong huhsa hi, ZCC Columbus pawlpi in hong huhsa hi ci-a mi a thumthum dingin Topa in ah mailamah tampi tak hong zasak ding. Halleluiah. Tua ahih manin Johan masa a lian 3 a neu 10 ah, Pasian in leitungah a tapa hong sawlna pen mawhsak thukhen dingin ah a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hi zaw hi. Tua ahih manin nang le kei thu-um mite, nang le kei upna sungah a khangcing i hih nak leh mi tampi takte in ah nang tungtawnin ah thupha sang dinga, tu laitak i gam bangah gilkial dangtak tam mahmah. Hih khawng panin ah ute naute khat peuhpeuh ahi zongin ah, hih khawngah i piakte bel bangci i omna kibang lel in ah zon theih lai. Khat peuhpeuh ciang tua hong huh ve cih ciang mate, aw, hanciampih ding cih khawng mate. In tua danah i hih ding tu laitakin ah i gilkial dangtak laitak ahih manin ah Topa in ah hih tungtawnin ah i om omna ahi zong, pawlpi sung ahi zongin ah hih pawlpi gimna bulpi nam thum pen a thakin ah theihhuai sa mahmah ka hih manin ah, ken tha ngah ka hih manin ah tua hong hawmsawn hi ing in ah, a za ngai online pan ahi zongin ah, hih lai-a omte ahi zongin ah Topan a zang siam kim ciat dingin le a nuntakpih thei kim dingin ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei.